Mbiyamano sana mwanche muri abeta seni kia Ndizi TV no gasemere kwa unanogenda tugutwara uburigereria borobia nebiro binde nendengo kwaligania asemesa ya mangana maya elindengo manye nara yabereka gokorekana korwa chingongo chansi inye chense asinse mo chiche mitandao asense mo ya Facebook na bogotonyora gwetera Ndizi TV News Digital na boga sense media YouTube gwetera Ndizi TV News asense mo ya website na bogotonyora gwetera www.ndizitv.net iritirane Fridah Kerubo ikaransa oike elindengo manye asinchira yobwenye chinga kitoroche okorobikana kogendete koene kigwa ase chinsemo ime ya Kenya na boigwa ase chinsemo chinde nigo botoere rubogendete koene kya kolinda chinsemo chinde nigo okorobikuno obu kwabere kogotenenia sector yobosombi na boigo asensemo yobonchiria boigo ntorochinga omorai korwa senseri ya Iran nabakagwikirana asense ya Kenya asabaga kwarigoniga no morai wense Dr. William Ruto asenyomba enene yoborai myomocho Nairobi na boigo gotinya obokoreri gati ye Chinsa cho Ibere manchumulia toska tonyegerango ira nanda sege kege Kerubo elinde ngomanye amange. Manchi omurigereria Amayia Ibere bigani gotogochakera korwa asorgongo rwa Gusii asengo kumenya buna litukolia rero nigo korobikana kwa bere gokoene kigwa anemono ase county ya Nyamira asobokoreri obwabeire bogotenenigwa anemono asensemo yobosombi na boigo asensemeri yobonchelia kurende ntoba sanga negati yabamenyi korwa ase county yo asebaba bakoerera ekerenga yokorobikana mono asibasingera goteba nigo obugima bwabere bogokonga kubwatikana no gukina kwa magori y'ebintu ao Majina yangu mimi naitwa Eliza. Sisi ni mama mboga, tumesumbuka. Hakuna magari yenye natuletea nyanya. Sasa tumehangaika. Tuliambiwa pota mabu. Kumbe pota mabu kutoka chini kwenda juu. Sasa hatuna vitu. Kama vijana hapa Sironga Nyamira tumeteseka sana. Hata chusi ndugu yangu pale alilala njaa akaenda kuipa ndizi. Tafadhali tengeneza uchumi ikue unga tunanunua, unga ndogo tunanunua 150. Sasa tuko na watoto kama mimi mnaona niko na watoto wawili. Sasa nililala njaa saa hii niko hapa kutafuta pesa angalau hapa kwa matofali. Tena uchumi imekuwa ngumu sana. Hivyo tafadhali rais wetu angalia uchumi na mafuta ulituambia utaangusha na unga ukasema utarudisha bei chini. Sasa maandamano ishike chini kwa sababu unga imepanda bei. Bei ya usafiri imekuwa mbaya. Mtu mwenye ako na pikipiki akiweka mafuta ya 200 atengeneza hata shilingi 100 atachukulia mwenyewe nini kwa gari ya mambo. Sema people power. Waka sufuria kwa kichwa, waende State House wapewa unga wakuje wakule ugali. Maandamano ishike moto. Moto. Fire. Chinga kiecho boigo ni okuburukana kwa bagokoene kigwa ime county ya Kisii asomo chiomonene obosongo asekulende abanyanyimbo babagwikirana ase chinsemecho na boigo koirania obotoere rukolende ase egetaseni yekigali nigo obokoreri boteneine ase bantu bonde bonsi bataligoska kurwa asomo chiobosongo na boigo kigali nigo kirere ase egetaseni ekyo.
Nonya no kuburukana kogendeta kwenekigwa ase chinsemo nigo ase chinsemo chinde obotoereru bogendete kwenekigwa ase nsemo ya kigogi eyigotoka sensemeri ya marani nigo obotoereru bwabo kwenekigwa sikolinde twabatogossanga negati yabamenyi korwa ase chinsemecho abo baba bakoerera buna nigo okuburukana kora chikoleta amabe amange asorgongo rwa Gusii anamono asobonchereria borachi kwira nanse boigo nigo baba kweneke buna nigo bosombi bwabeire bogotenena eyabeira kongo abantu gosuka korwa senseme yamo wochia asensemo yende na ikirega igando chenga obotoere rumbororo kindarura manga tatige ngiyo gukumya ndo china ya tangazo tinga bero maandamano kurwa se asimio pati mheshimiwa Raila Odinga ne timu yae igondo chenga galitiye kurukuru Kisumu kuchibosongo ko asega igaro botoere rumbororo nanche gusabanga obotoeru barengo ko bakenye yarengo binyenchi mono kobwa abantu babo chake riots kutaka kuria kuchana kucha kusamba na kuteneia sa mondo da yora chega igachi kubura na no gosietinga gusego biashara na gutanga buna wana abantu abandi bono ndo chinga kichi batakire kwagacha goja barasikia dio buna agaiga bagora mabati bagora na bintu bindi ono gusanga morembe tokunya eria kabere yente kanene egera hapo net abana be school abana bono bara skip primary school secondary school and bune technical yego litugaiga gusanga abana abako bakugenda school Chingaki okorobekana kogendete kwenekigwa ase chinsemo mwanchi mulientete twende maseyemo goika county ya Nyamira astokumera no mulikyo ito Joma Angi oyo gotumanyia ali agendete gokorekana asokwenekinga okorobekana okuna kikore goikera bono igampara kichitali gwetekana boiga sensemeli oboncherere kyagera nabaga gotumanyanga ase chiro ya Nyabite nigo obonchereria botene nigo mwanchi mulientete tumera na maseyemo no mulikyo Joma Angi oyo gotumanyia ali agendete kwenekigwa ase county ya Nyamira na chakire na magorona ya mono kurwa se studio nyora emo asemo kurwa se county Nyamira asinga kitia mono mambia amanda mana matindi abere gakwene kigwa amanene mono asaba na inchi baba bagweso kia asobonge munana begin koboro kia baba gosamba chitaeli baba go sicha chipara baranchi ali gweteka galiende yonsi teyo yobosombi ase uma bose public service vehicles endete yo yarorekanire para gaiga anena mono abanta abange ningo babere bagutumika chipigipigi na gutumika chinchira chinde abange babere bagutara buchastigasi asenge njo kurobekana nigo kwaba ubotindi Inyurangana nitola kubusanga negati yabarai obaba gukwanira amandamanaya nabana inchi obaba batebanga barabudigo barachikoba ase bosyo erinde kurigira linga serikali yakanye mutegerera okugania kwabo asamleta nkiko kunaende inkiora bego kwanira iguri amandamana ba county Nyamira inki akoro kinaende buna ino bara inki borachiko kama samariete daktari just as yora subu yo the send the Kisii count na verenga na itire weta anyara ndo ito bugate a lot of problems and some people na bade wese baru para mbasambe para mono serke lakini ndo tebi ruto very move montoro move ngachagwa abachuma gusi montoro move otametene manifesto ya ruto akorku ngachagwa now our team was Gusii. They want to warn you. You are this number. Ekiagera abana inji ambata ketibinto binge. Bana jaba ken gero aba kronye ken gons. Bana jaba tigas. Bato ekele. One gasi ya wege tu account ya bantu ko na banya miraga. Ote yori kilo atako rusuna iro bachi kodi. Aba batagete obosibokie. Oira nese. Ama butaira nese. Yes.
mafuta ngoro na inse kera ngento go na inse Nyamira yantu mtoto tuko zalikende kionde yani mtoto tuko kwa de message tuko tuko toma uchichie di quarters chance chenze yote omo skeri tamanya ngebinto biria tabetanga nkukubire kabyangire ko bono tiko tutoke para ngona masasi yibatorasi toka nyoma minto tokwira ninjare go jigotoisa Kirendo tukukira nyoma matuka mange njare tuite ntoko soko para Kipara chio kachibeza kwa tongenye na kwatomire bese kitira rachiko kora gasi bono ingia baskali batakete kuturasira masasi Ntara abuna kindi kionda ndo tuatebire etotagete nga etotagete abanene bamanyanga obogima bwa komire Ekazokora nenkongu Kaiga Nyamira ekazokora tuwaka nuchibera esi sukari yabere nesimi esi miti yekwere ibori twaba kama ni mwanzore yebori gari obosi ngobwati nyomba nakingote baiga oru na ani ruto nakazagwa ikabali alia kama ni mwana inchi bayelie sukari utanshu Asongas kitu gani hiyo? Hakuna. Machanda nendi amafuta pandile igoro nendagira yachire. Kugora kende igari ende na noro cha bantu bane to chera chonse pi. Bono ayo gusuka. Mambia kero kuboka to bwati kende pi. Igoro chobo kimobo. Enjera to promise eti na ti aslas. Baka bono iga aslas bono iga to kwenye kwa aslas bado kenene abana y'ikina barundi baje gukorera konene asaba kanitiye serikali etegerere gusaba wabo Nyamira sigento na masakeli kagendera kotengera Kisii TV astura bikuba na narabwa wate ingo reported ya Ndizi TV kurwase county Nyamira Mbia mano sana umurike icho Job Maangi asoko tomanya aliagendete kwene kigwa Imeye county ya Nyamira kundo mwanchi umurielia ninchiko kumanya amange buno murike icho Job Maangi agendete kuyabwati agotikana nayo mwanchi umurielia nigotokwira na goika county ya Kisii sente twende masaya mo goika Chinsa mo chiricha mwembe asomurike icho Vincent Onyanja agendete gotobwatelia agendete kwene kigwa anemono chingaki abantu bagendete korobekana Chinsa mo metio somolike icho Vincent Onyanja nongigwete babego gotomanya ali agendete gokorekana anne chingaki twa batokorora bukale abanyanyimbo baba gwikirana county ya Kisii nabo igo kwene kia obotoereru chingaki abamenyi kurwa sorogongoro baba bawesokia sobonge nabo igo kwene kia nga batigire okorobekana kulinde ngomanyigwa nga nigo bosombi bwabo gotenena sorogongorwa Gusii sego ikera bono iga nonya ne chipigipigi nchiriko suka kurwa sensema yemo gukia sensemo yende